тыгъэнэбзыйхэм такъыдэхъугъ. Джаущтэу тигъогу едгъэжьагъ. Мафэми, чэщми зэпыугъэ тимыӏэу тыкӏощтыгъ. Жьыуаеми хъотми тыкъыгъэуцугъэп. Къушъхьэ лъагэхэм, псыхъо къаргъохэм такъыблэкӏыгъ. Тыгъэм гъогур къытфигъэнэфыщтыгъэ, псынэкӏэчъхэм къарыу къытатыщтыгъ. Кӏахьыгъэ, къиныгъэ тигъогу. Ткъо гъэшӏуагъэхэу, тишӏулъэгъуи, тигугъуи зыфэгъэзагъэхэр чӏэтынэщтыгъэх. Ахэм ачӏыпӏэ нэмыкӏхэр къиуцощтыгъэх. Джаущтэу щытыгъ, джаущтэу щыт ыкӏи джаущтэу щытыщт. Тыгъэр къепсыфэкӏэ, къушъхьэ шыгухэм ос фыжьхэр ателъыфэкӏэ, псыхъо къабзэхэр бгышъхьэхэм къячъэхыфэкӏэ. Тыгъэм тырисабыишъ ары. Тыадыгэшъ ары. Тыадыгэшъ ары. Тыадыгэшъ ары. Тыадыгэшъ ары. Шъхьэгуащэ хъаным итхыди, о зэрэгъэлыдрэри кӏуачӏи, остыгъаер якӏэкӏэ къыречы, зикӏыхьыжьы къумбылыжьы къыпехы, Пшъэшъаер мэгусымэ мэгубжы, сэ ебжэ гуимкӏэ мэталъэ, лъапшъэ мыуцугъэхэр рехьыжьи, тыгъэ щӏыпӏэ лъащэри ятӏэшъхьи, зыӏукӏэрэ бгышъхьэми щэтӏыргуи, гу зимыӏэ щагуи хэмыхьи, хыхьагъэмэ хьэлъэпщ екъузэ, лъэкъо зэкъолъэмыджыжьыр егъабэ, Лабэрэ Нэтӏэкъуаерэ зэжъокӏуи, Мейкъуапэ нэсмэ мэфэшӏу, къушъхьэ ос гъэжъумэ мэятэ, ку зэтет пчэндэлъыр егъэшӏы, Шъэпаджэ ешӏшъи, хьуй кӏехыжьба. Сэлам фабэ ятэхы ныдэлъфыбзэм лъытэныгъэ фэзышӏэу ныпчыхьэ къызэрэугъоигъэхэм. Тинепэрэ зэӏукӏэ искусствэхэм ифестивалэу Адыгэ Республикэм иныбжь илъэс тӏокӏ зэрэхъурэм фэгъэхьыгъэу рекӏокӏырэ къэгъэлъэгъонхэм ащыщ. Шъхьэгуащэ иорэдэу зэхэшъухыгъэр къэзыӏуагъэр Адыгэ къэралыгъо университетым иорэдыӏо купэу Жъыу. Купым ипащэр Адыгэ Республикэм изаслуженнэ сурэтышӏэу Гъукӏэ Замудин. Джы джэгуакӏом иорэд зэхэшъухыщт. Къэзыӏорэр орэдыӏо купэу Жъыу, къыхэзыдзэрэр Абыдэ Артур. Хьалимэ.